Иштта хӀокху берийн самукъадаккха, шайн истори а довзийта, шайн дахар а довзийта. Лаьмнашка хьабалийна хӀара бераш, кегий нах бу хӀорш. Чкъармахахь ду вай хӀинца. Я АллахӀ Дела, ма хаза хенан хӀоттам болуш, ма хаза меттиг ю хӀара. Уггар жиманиг Ӏабдул-Малик ву. Ӏабдул-Малик, хьан маса шо ду? А? 9 шо ду шен бах. ТӀаккха хӀара кегий нах тахана кхеран Ӏалашо ю, иштта чкъармах охьа а биссина, Дала мукъалахь цу чохь хьехаш долуш, хьалха заманчуьра хӀусамаш, йисана лар а толлуш, иштта буьйлабала дагахь бу хӀара кегий нах. ХӀинца цу чу охьадуьсур ду-кх вай эцциге. ХӀинца чкъармах хьакхаьчча вай, шайга дӀабохург дикка хьалаьцна, кхузахь чанаш ю, черчи ю, ва берзалой ю, тӀаккха веччалгаш ю, са долу хӀуманаш ю ларло. Хьавал, Ӏабдул-Малик. ДӀаса ма ида, хьера ма долу, вовшийн лар а деш. Вай лекха лам тӀе хьаладовла дезаш ду вай. ТӀаккха и хьуьллахь инзаре дукха ю хьуьллахь, хьажал пишеш, хьуьлла дӀахьовсал нис. ХӀаъ, цигахь а чӀогӀа йоккхий пишераш ю, цу чу а доьлхуш. Вай хаза нехан санна экскурси йийр ю-кх вай, Дала мукъалахь. Хаза охьадогӀуш шовда а ду. Хаза жижиг кхарза а меттиг а ю. Билал шен катухуш ву. Иштта дон дуьйла а луш хӀума дийр ду-кх вай, Дала мукъалахь. Хаза делкъа ламаз хан ма хиллан. Берш ши цхьа боьсса дӀа а гӀиттина шайн ламаз деш бу. Дала къобал дойла кхеран и ламаз, делкъа ламаз хан ма хиллан. Иштта кегий бераш ду-кх. 9 шо кхаьчча, 10 шо кхаьчча, 12 шо. Иштта дон. ЦӀе а латийна, цхьаммо дечиг деа, вукхо ей чохь хи кечйи, хӀокхуза дон маса бес-бесара жижиг ду тӀедилла дезаш кечйина. Ма меттиг ю хӀара я. ОхьадогӀуш, и дикка шовда, шийла шовда. Кегий нахана хӀара маьждиг гойтуш, чӀогӀа хьалле шира маьждиг ду хӀара. Иццкел меттахӀоттийна маьждиг ду хӀара, чӀогӀа хьалле шира маьждиг ду хӀара. ЧӀогӀа хаза гар ду кхузахь, дуьйцу санна доцуш. Масийтта бӀе шо хьалле наха жамаӀат маьждиг ду хӀара. Ламазаш а деш, цхьана наха Делан цӀе а йоккхуш, бусалба дин латтана меттиг ю хӀара бӀе шерашкахь. ТӀаккха кхузахь хьалха Ӏарбийн мотт хилла вай йоза лелош а. ХӀокхузахь чӀогӀа хьаллера. Цхьацца йозанаш ду Ӏарбийн маттахь, 1300 шо. Хиджр тарихь ду и. Хаза дуй цу чохь, реза дуй шу, кегий нах? ЖамаӀат хаза ламаз деш хӀума дийр ду вай. ЧӀогӀа хьалле шира маьждиг ду хӀара дан. Иштта и кхуза хьагуш долу лаьмнашан дуьйцу санна доцуш чӀогӀа хаза сурт ду. Тахана Ӏалашо хӀокху кегийчу нахана шайн мохк бовзийта, лаьмнаш довзийта. Телефон хьалхара сий а беана хӀорш цхьа жиммал. Могушалла а тайойтуш. Иштта кегий нах сема хилийта беза-кх вай. Шаьш мичара хьабевлла, мичахь хилла, шайн тарихь. Шайга дӀахьехаш йолуш, оха хаза меттигаш ю хӀорш. ХӀинца царна тӀе а гӀур ду вай, ша Мисрехь санна, Египтехь санна, и йоккхий нана тӀулгий, чӀогӀа-чӀогӀа йоккхий тӀулгий, варзолкаш ала мегар долуш. Пирамидаш тӀера блокаш санна, 2 метр, масийтта тонна йоккхийрий. ТӀулгах йина, тӀулгий кибарчигий дон. ГӀаланаш литтар меттиг ю хӀара, чӀогӀа онда, оьрсийн маттахь аьлча, великанаш Ӏийний те кхузахь аьлла. Иштта дехьа, сехьа, иштта дӀахьалйоьлхуш. Цхьана заман чохь дуккха адам дехаш, ма хаза меттигаш хилла хӀорш. Адам цӀе даьккхинчул тӀаьхьа кхин адам охьахаийтина дац кхуза меттигаш хи, кхуза баьхьна болу бухара бахархой кхуза охьаховшийтина бац. ХӀинца некъаш дохуш хьаеллина кхара меттигаш. 4000 шо. Хи хан ю кхузахь адам дехаш долу, 4000 шо. Дуккха а хьалха заманчу лар ю кхузахь. Дуккха чкъор хийцаделла кхузахь. Дуккха йоккха истори литтар меттиг ю хӀара, я. Самукъадолий шу? О, Раббани, самукъадолий ахь? А? Дохка хӀума ца ваьлла хьан, верзал, хьан верзал? Дохка хӀума ца ваьлла? Маца велли хьо? О, борз ю. Абдулмалик, хьо маца велли? Дела да, муш эцна лелаца, ахь хӀун леладо, Яхьъя? Хьан верза, хьо мича хьалаваьлла воллу шу? Яхьъя, пишер чу вала воллу хьо? Хьаьхь чу вала воллу хьо я лам тӀе вала воллу хьо? А? Борз ю хьо, я? Дела реза хуьлда хьан, меттиг мангал тухуш, буц хӀума дӀа а оьхуш, цӀанъеш хьо лелачунна. Вайна доккха масал ду хӀара. Кхузахь хаза меттиг ларъя а, цӀанъя а. ХӀара меттиг гӀола а деш. Музей под открытым небом ала мегар долуш, оьрсийн маттахь аьлча. Дуьнен тӀехь дан, хӀара санна йолу меттигехь нах хьега а хьоьгуш. Оццул чӀогӀа исбаьхьа хаза меттигаш ю хӀорш. Хьалха заманчуьра шира меттигаш ю хӀорш. Дела а дуьхьа ма даккхий тӀулгаш ду уьш, да. Аллаху акбар. Хьовш хилалаш, хьовш хилалаш. Алла, Дело. Хьан вола, Абдумалик, дӀагӀотта эца. Хьан вола эца, оцу юххе дӀагӀоттийша цхьаъ бе вац чу. Цхьаъ, цхьаъ. Хьажа? Иштта цхьа хила, хӀинца и тӀулг а гайтан, и куьг дуьллу. Хьажа, мел боккха тӀулг бу и. Сен вала, Абдулла? ХӀокху син хьажа. Абдумалик, дӀагӀотта эца юххе. Сен вала? Сен вала хӀокху? 2 метр хир буй и, Билал, хьажа? Хьажа, 2 метр хьай гол ю цуьнан цуьнан. Хьажа? 2 тонна, 3 тонна даккхийра и тӀулгаш. Оцун юххе хилла хьай куьг гайта, оцун юххе хилла, хьакха лакха у. Дийла да, хӀинца хӀокхуьнга хьажа. Иза мел чӀогӀа йоккха ю, и угол йинарг. ХӀара. ХӀара къаьда ду, хӀара. 2 метр, иштта дӀа чу юьйцуш, хӀуьлла дӀакхаччалц 2 метр. ХӀинца мел лахара, 4-5 тонна хир ю кхин. ХӀа, Дела да хьашар. Угол яц. Иштта дӀа ю цуьнан, иштта хьа ю цуьнан. Алла, Дела. ЧӀогӀа онда нах Ӏийна кхузахь. Хьуьнар долуш. Доьналла долуш. Да, иштта. Охьа ма вожаш цхьа. Келлина ю, 200 шо хьалха, 500 шо хьалха, 4000 шо хан тӀе кхаччалц иштта дон. ЧӀор хийца а луш хьадеана кхузахь. ТӀаккха иштта тӀедахана гойтур ду вай Дала мукъалахь. Хьехаш ю кхузахь чохь даьӀахкаш йолуш. ТӀаккха склепаш олу царах, маьлхкешнаш, гротовые захороненеш. Ва дукха тайп-тайпана нах дӀабохкар ду кхузахь. Ӏабдумалик, ницкъ къийзош вуй хьо? Ву. Хьаладовлаш шу, хьаладовлаш шу, ницкъ оха къийзо шуна кхузахь. Дела Ӏалаш дойла шу. Дарбан вовшийн гӀо а деш, накъост хуьлуш. Куьг луш, вовшийн куьг луш. Сих ца луш, сих куьг лол. Ацацан хьалвацик шу вужар ма ву. Куьг луш, вовшийн накъостал деш. Едла, чо? Чо йогӀий хьовш? Дени бинокль охьа ма кхоссала. Билал, хьажа тӀехьа вогӀу, хьажа. Дени, Ясир, хьажа, Яхьъя, хьажа. Я АллахӀ, сан когаш боху, Билал. Хьал мел волу бӀаьвнаш ю кхузахь. Хьадуьйла, вовшийн лардеш, хьадуьйла. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ид ма ид, ид ма ид. Ид ма ид. Хьажал, Абдураззакъ, ид ма идал цигаш. Вай дикка хьаладовлуш ду шуна. Ид ма ид, хӀинца къадлур ду шу. ХӀа. Хьабари. Ча ма ду и, ча йиллар ю и кхуза. Хьажал, хӀара меттиг кхузахь телефон яц болх беш. Кхузигахь свет яц, газ яц. ХӀара чӀогӀа лекха лаьмнашкахь ду вай. ХӀара Итум-Кхаьлла кӀошт яц, я Веданан кӀошт яц. ХӀара ЧӀармах ю. Кхузахьа Дала тӀе ма доуьйтийла. Цхьамма хилча, ур-атталла орца вала аьлла, даккха орца а доцуш, тийналла йолчу лаьмнаш ду хӀорш. АллахӀа Ӏалашдойла вай а, массо а бусалба. Дикка хьаладойла вай, дикка. Хаза изгам ду и. Абдуллах къадвелла вац цо. ХӀара цхьа безлой. ТӀах аьлла ю, тхан хьуьлла хьалабовлуш ган. Кегина. Вайна хӀокхузиги. Дика хьалдевлла вай. ЛадогӀал массара а. Раз хӀокхуш дӀадаха дезаш ду вай. Ког шен чу йоьдуш хуьлий? Буц хьалоцур ю аша. Кхийтина шу? Буц хьаяьлла хӀун дийр ду, Ӏабдул-Малик? Хьаьтте хьакхеча вай. А чу вала мила ваьхьа? И ма берзалой ю шу, йо. Чохь даьӀахкаш хилахь, куьйгаш ма Ӏитталаш, цхьаъ хаза ларвеш вовшийн. ХӀа? Юй, куьйгаш ма Ӏитталаш, даьӀахкаш тӀедоьхна хьовса вай. ТӀеладойла вай чӀогӀа лакха хьал. ТӀедогӀуш догӀа ду. ДогӀанах кхоьруш-м дац шу? Ма берзалой ю шу, я? Собар дел, собар дел, хьажал, куьйгаш ма Ӏитталахь, тӀе борза и. ХӀа? Ю, ю. Ясир, хьо хьалаволий? А борза йо. Собар, собар де. Абдул-Малик, что он ца вол бо? Лаха ю цхьа пещера. Ар Ясир ву хьалаваьлла ваш. Собар де, Ясир, собар де, иштта валлур вац хьо, иштта кхийра меттиг ю и. ХӀокхуш бо йоьдуш цхьаъ ю. Ма чу, Билал! Ясир, муш хьа а лоцуш. Аллаху акбар! Ясир, муш хьа а лоцуш, ма вожалахь, Ясир. Муш хьалацал. Хьажал. Куьг сиха а ца луш, Ясир. А? Охьа а ца хьоьжуш, охьахьийжахь кхерлур ву хьо. Куьг кховдел цуьнга. Всё. Всё, всё, бисмилла. Борз. Борз, борз. Эччохь юххе хьан севах ваккхалаш, юххе севах шу вужар ю. Мама кор, кажал каска цундела хила еза. Ваха эциг хи дӀа ма ву. ДаьӀахкаш гой хьуна? Адамийн хьалха чуьра даьӀахкаш хьуна иш. Кхин дӀа чу ван ваьхьар ву йо? Ца оьшу, ца оьшу, собар де. Аллаху акбар. Хьалдовла, догӀа ду вайн, сих-сих хьалдовла. ТӀедогӀуш догӀа ду, сих хьалдовла. Хьехчу довла, хьехчу сих догӀа дашо ду вай. Ва ма чу вогӀуш хилахь буц хьалацалаш. Хьуьй локху пещера чу гӀо. Эццахь собар деш, пещера чу, хьехчу, вал хьехчу. ХӀаъ. ЧӀогӀа догӀа доладелла вай. ХӀаъ, хӀаъ. Собар де, Абдумалик, цига чохь собар де. Хьавол, хьалдовла, хьалдовла. Алхьамдулиллах. Кхин а тхо хьалдовла кхузиги. Хьадуьйр сих догӀа. Охо, йоккха хьаьвза эцига. ХӀа, хӀокхахь собар ду вай ду. ХӀокху хьадуьйр. Собар саний дуьйр ду вай. Мича вал вал шо? Охой, ма хасхур догӀнера сел ваьлча хуьлий? Ахьош кигина, ахьош. Дохка хӀума ца дойла шу? Ца дойла. Хьадийцал кхин догӀур дуй шу? Дала мукъалахь. Шай истори йовза лаьий шуна? Дала аьтту бойла шу. Дала кху динна а, кху махкана а, кху къомана а пайденна беркате кхиадойла шу. Амин, АллахӀ. ДогӀуш догӀу долуш дина доӀан Дала жоп ло боху. Дала бусалба дин пайде долуш, беркате хьалакхиадойла нохчийн къоман чкъор. Дерриг а Мухьаммад уммат хьалакхуьуш болу кегий нах. Делахь ма дика къайлардевлла шу догӀанера. МашаАллахӀ. Дала аьтту бойла. АллахӀо могуш-маьрша цӀа кхачадойла вай. АллахӀу акбар. Иштта хьуьлахь гуш. Генара лаьмнаш ду-кх. Гуьржийн дозанца долу лаьмнаш ду моьттуш ву со уьш. Дукха лахчуьра, кӀорга лахчуьра хьадаьхкина ду вай. АллахӀу акбар. Ча эдлахь! Ца лууш. Иштта. Эццига иштта. Ара юкъе. 10-15 метр лекха лун ю и. Хьалаоьцуш. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ТӀулг-лом буххуна дуккха хьешаш хьовса вай. ХӀинца хӀара кегий нах хаза вовшийн ларбеш, муш цоне. Миллаш охьабуьсуш бу, АллахӀ Дала Ӏалашбойла хӀорш. Сих ца луш, сих ца луш. Сих ца луш. Иштта Дала мукъалахь, кху юххуна кхин хӀун ду хьош. Иштта хьуьллахь цхьа хьех ю вайн, хьагуш, дехьа дукха ю уьш кхузахь. Цхьайолчарна чу Ӏайса вайн гира, яккхий даьӀахкаш яра. Ларлуш, ларлуш. Иштта Делан дӀа ю хӀара чӀогӀа исбаьхьа хаза меттигаш. Берийн кхузахь долуш долу самукъа, мел дукха мах баларх, мах хадор боцуш. Дела Ӏалаш дезаш ю. Чу ма эгалаш, эццахь вовшийн лардеш ховшийлаш. Билал, Абдулла, чу волу чу вай? Чу ша вер вар бу аьлла. Хьажитал тӀаккха, хьажитал. Бисмилла ала, бисмилла даккха. Делан цӀе яккхий. КӀорг чу йоьдуш пещераш ю кхузахь. Нах Ӏийна цхьайолу заманчохь, цхьайолу заманчохь каш луш, Делан цӀе яккхаш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Чохь надпись хӀума ю, хьажахь пенаш тӀехь. Ӏумар. Хез, хез. ТӀехь йоза ду, хьажал, царна йоза. Борз ю, Абдулла, борз. Я тӀулгаш дехкана иштта, хьан хетара, дӀакъовлина латтинчух тера ю. Там ой однозначно, иштта, природный, иштта йитуш. Абдулла, хьан волу туьйр ду хӀинца? Йоза дац, дац и? Хьан волу? Билал, дӀачу хьажий. Хьажа, мел егӀа де, оцунна хьажа масал. Мел да, ю. Им действительно доккха адамийн даьӀахк ю. ТӀе хьажий цунна, чётко хьагайта. Дела да, им дик йоккха адамийн даьӀахк ю. Аллаху акбар. Доккха адам хала. Эцу Дела. Обвал хила цу. И дӀакъовлина обвал хила. Скорее всего, обвал хила. Бля, кхин ца дӀахьажийна цу. Аллаху акбар, дика яккхи даьӀахкаш йолуш. Лонцу чу. ДаьӀахкаш ю цу чохь. Сабаде. ХӀара чӀогӀа адам тӀекхачалур долуш меттехь яц. ХӀинцаре. Короче, иштта кӀаьди ду вай. Иштта тхо тӀе хьалдевлла, тхо бешла хьадитина. ЧӀогӀа-чӀогӀа яккхий даьӀахкаш ю. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Беццара ю кхуьш. И даьӀахка а ю ягина цхьамма цӀе тесна. Делан да, мел йоккха даьӀахкаш валийша. Аллаху акбар, ла илаха иллаллах. Я АллахӀ Дела, чӀогӀа. Ас чохь вара со. АллахӀ Дела, ма чӀогӀа инзаре. Хаза меттиг ю хӀара. Ма чӀогӀа дукха пещераш хьехаш ю кхузахь я. Чохь гой шуна, чӀогӀа яккхий даьӀахкаш ю-кх. Я АллахӀ Дела, ма яккхий цу тӀе ца кхачало, мел чӀогӀа лиъча а. ХӀокху дитта тӀе ког баьккхина чу вожана кхоьруш, хӀубарг ю. Короче, иштта вариант ю. Труднодоступный олу и. АллахӀ Дела. Аллаху акбар, ма чӀогӀа лекхахь ю иза. ХӀокхуьнан кхаъ шара мила латий цу чохь верг. Аллаху акбар. Берзба ю, уьш къабделий шу? ХӀа? Маьркъаш хан хуьлуш йолу вай хӀинца-м. Ашинаг моккха экспедици ма ю. ЧӀогӀа хаза йолуш да. ДӀа цӀа доьллу вай, къадделий шу? Ца къадделла, Ӏаллела яма беза ю шу, я? Дубай. Хьажал хӀинца вай, вай цӀера дахале. ХӀокху меттехь бехаш хилла бахархой, уьш дӀабаьхкина, хьалхалера шира кешнаш тӀе кхечу вай. Кхана доӀа дийр ду вай. Веза а, сийлахь АллахӀ Дала гечдойла хьо кхана. Дала ялсаманица бекхам бойла хьо кхана. Масса Дала гечдойла алара царна. Иштта хаза кешнийн керта ю. А. Муа? А, мичахь го? Са го? Мичахь гайта? Билла, билла, ма дукха кхош хуьлу, я. Ма чӀогӀа меттиг ю хӀара, я. Везан Дела. ТӀехь ца валавелла кхунна. Ма хаза меттиг ю хӀара, ма хазачу меттехь гӀишлош хилла хӀорш. Ва ма вожалахь, севац цу тӀе ма лела. Ша туьйнахь санна хаза меттехь Ӏаш хилла хӀорш. Эзар шерашкахь зӀай хадийна кхузахь вай цӀера догӀуш, хӀинцачул 70 шо хьалха. Цул тӀаьхьа кхин адам охьахаийтина дац кхузиге. Масийтта чкъор хийцалуш, дукха тайп-тайпана исбаьхьа мохк бу хӀара вайн Нохчийчоь. ТӀаьххьара вай дӀадоьлхуш. ХӀара чурт гайта лаьара вайна. ХӀара чӀогӀа шира чурт ду хӀара. Кхуьнан куьц кеппашна гуш ду.